see maja siin on tegelikult kortermajade renoveerimise näidetest üks üsna tüüpiline. Väliselt on kõik korras, aga ometi elanikud kurdavad, et siseõhk ei ole mitte paremaks muutunud, vaid umbsemaks ja samuti ei ole mitte ka küttearved vähenenud. Milles siin probleem võib olla? Siis, kui need majad projekteeriti ja ehitati, sel ajal oli küte niivõrd odav, et tegelikult ei olnud vaja teda kokku hoida. See tähendab seda, et akendest ustest võiski ventilatsioon toimida. Tänapäeval, kui meil küte on läinud väga kalliks, siis me hakkame seda kokku hoidma, sulgeme aknad uksed ja ventilatsioon enam ei tööta. Kuidas ma värsket õhku tuppa tuues toa sooja pealt siis ka ühtlasi kokku hoian? Selle jaoks on firma Elysium patenteerinud sellise tehnoloogia nagu heat catcher, mis püüab tegelikult maja katuselt sealt lahkuva soojuse ja toob selle maja küttesse tagasi. See tähendab, et me paneme selle soojuse tagasi radiaatorisse ja suvel toodame sellega sooja vett. Et tegelikult inimesed mitte ei kaota parema ventilatsiooniga, vaid pigem võidavad. On muidugi erandmaju, kus on küte niivõrd madalaks keeratud, et heat catcher süsteem ei suuda seal midagi aidata, et korda see maja teha, siis arved nii või teisiti natukene suurenevad, aga need on tõesti ainult erandjuhtumid. Kui me nüüd majast lahkuva soojuse võtame katuselt ja läbi soojapumba selle küttesüsteemi tagastuvale veele anname sooja vett lisaks, siis tegelikult peab maja hakkama ostma ligi poole vähem küttet, kaugküttet. Ja lisaks, nagu me kuulsime, ka sooja vesi tõesti siis? No sooja veega on niimoodi, et kuna heat catcher süsteem toodab 50–52 kraadist vett ja sooja vee temperatuur on vaja vähemalt 55 kraadi, siis mõned kraadid tuleks ikkagi kaugküttest osta. Aga elektriga soojapumba läbi toodetud soe vesi on 4 korda odavam kui kaugküttest ostetud. Kui me vaatame õigeid ventilatsioonisüsteemi renoveerimisi, siis hakkab ka maja välisseinas, mis küll fassaadi ilmet ei kahjusta, väikesed sellised klapikesed. Need on siis vajalikud milleks? Värske õhuklapid ehk fresh klapid on vajalikud selleks, et õhk tuleks korterisse. Et meil oleks piisavalt pidevalt võtta värsket õhku, mida hingata. Kuigi arvatakse, et see tekitab korteris külmatunde, siis õigesse kohta lõigatud värske õhuklapp ei tekita külmaõhutunnet, sellepärast et pidev juurdevoolav õhk soojeneb radiaatori tõusvas õhuvoolus. Samal ajal, kui me oleme umbses korteris, siis hommikul teeme akna lahti ja laseme korraga palju rohkem sooja välja, kui värske õhuklapist külma õhku sisse saab tullagi. Ja kui nüüd üks korralik 4-5 liikmeline perekond nädalavahetusel õues ei käi, siis tekitame sellega korterisse 2 ämbritäit vett, mis siis ühtlaselt seinte peale laiali laotub. Kui nüüd ventilatsioon puudub, siis külmasildade olemasolul tekivad niiskuse laigud, kahjustused, hallitus. Tänu KredExi toetustele võin ma praegu väita, et tegelikult inimestele ei lähe maja korda tegemine mitte midagi maksma. Mis on põhilised vead, mille pärast õhk ei liigu? Kuna ei ole tehtud korteri siseuksed selliselt, et õhk alt läbi pääseks, siis õhu liikumine tegelikult ei toimu, kui uksed on suletud.